Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. Aikuaáma ko'ág̃a rejeroviaha cherehe. Aikuaáma ko'ág̃a rejeroviaha cherehe. Ahora sé que tienes fe en mí. Vives con tu mamá? Eiko nde sýndi? Eiko nde sýndi? Sí, yo vivo con mi mamá. Héẽ, che aiko che sýndi. Héẽ, che aiko che sýndi. No, yo no vivo con mi mamá. Nahániri, che ndaikói che sýndi. Nahániri, che ndaikói che sýndi. Por qué vives con tu mamá? Mba'ére reiko nde sýndi? Mba'ére reiko nde sýndi? Hace cuánto tiempo que vives aquí? Mboy árapa reikohague ko'ápe? Mboy árapa reikohague ko'ápe? Yo vivo en Encarnación. Che aiko Encarnación-pe. Che aiko Encarnación-pe. Yo no vivo aquí. Che ndaikói ko'ápe. Che ndaikói ko'ápe. Y vamos a repetir de vuelta. Eiko nde sýndi? Héẽ, che aiko che sýndi. Nahániri, che ndaikói che sýndi. Mba'ére reiko nde sýndi? Mboy árapa reikohague ko'ápe? Che aiko Encarnación-pe. Che ndaikói ko'ápe. Aguyje pendéve pecherecha haguére. Nos vemos en la siguiente clase.